te pasaré unos tips y pon mucha atención y comenzaremos con el primer tips. Buenos días, clase. ¿Cómo andan? Bien. Ahora sí, ya basta. Les advierto una cosa. Al próximo que hable lo dejo sin recreo. Vamos a tomar lista. Sí. Gael, Pesete. Amairani. Bueno, a comenzar con la clase. Hoy les voy a enseñar a escribir el nombre de Gael. Bien. Vamos a continuar pasando lista. ¿Entendido? Sí. Sí. Comenzamos con la G. Gael, esta es la G de gato. Gato. Y luego con la A. Esta es la A de amor. De amor. Y esta es la E de elefante. Elefante. Y esta es la L de luna. De luna. Acá está Gael. Ven acá a escribir tu nombre. A ver, Yo voy a parar. pasa el pizarrón. Ten. A ver. Y yo te voy a calificar. Ya. Esta es la Ajá. de La gato. G de gato. La G. Luego la A de de amor. La E de elefante. Wow. Y la L de luna. Estuviste perfecto. Tienes un 10. Te ganaste un premio. ¡Un huevo Kinder! ¡Sí! Ven por él. Acá tienes tu premio. Wow. Y Manny, tu premio por dibujar muy bonito. Miren, mi chocolate. A ver qué les toca. Y vamos a pasar con la siguiente clase. Comencemos con matemáticas. ¿Están preparados sus cuadernos? Sí. A ver, Disculpe, señor, ¿Sí? pero ¿qué podría pasar si, por alguna razón que ignoramos, una persona liberara el 100% de su capacidad cerebral? acá voy a escribir la 2 y acá una X. Y a otro 2 palitos. 2 más 2 es igual a... 2. No, es igual a 4. ¿El 100%? Sí. Es igual a 4. Ahora, 1 más 1 es igual a... 2. Exacto. Acá sí adivinaste. Sí. Y 1 menos 0 es igual a... 1 menos 0 es igual a... Eres realmente un genio. Es la mejor respuesta que he recibido. Chico. No. Es igual a... 1. Tu cociente intelectual debe ser de 160. Eres realmente una maravilla. Exacto. Tuviste buena calificación. Un 9. Ahora, escríbalo en su cuaderno. Y les voy a calificar. Así. A ver, Manny, ¿cómo está quedando el tuyo? A ver. Así los. Bien. ¿Alguien puede mostrarme su tarjeta de crédito? Bien. Un 10. ¿Y a ver tú? Sí. ¿Todavía no terminas? No. ¿Qué más? Acá es el tachi. Y también. What? Aquí una más. Ya están preparados, tienen 10 minutos. De acuerdo. Los números son
3699-7412-6823-9140. Hagan ustedes. Bueno, voy. Ay, A ver, ya tengo esto. a ver, Mani. A ver. Está bien, bien, bien. Un 10. Un 10. Un 10. Sí, felicidades, Mani. A ver, tú, Gael. Acá está un 2. Está mal así, mira. Ponemos un 2, el signo de más, otro 2 y los dos palitos. Y acá está el resultado. Sí. Así. Escríbelo. A ver, Mani, a ver cómo sigues con la siguiente. Está muy bien. Sí. ¿Ya ves? ¿Ya? Te está quedando padre. Ahora sigue con la siguiente, la de 1 más 1. 1 más 1. Sí. ¿Cuánto es? 2. Felicidades, ahora voy a hacer otra. 5 más 5 es igual a 10. ¿Ya ves? Voy a ver. A ver. ¿Cómo te está quedando? Felicidades. Aquí lo dice ver. Felicidades. Gracias, hermano. Gracias. De nada. A todos tus consejos de Cris. De nada. Me va a ir muy bueno en mi primer día de escuela. Sí. Súper bien, ¿verdad? Sí. Fuera de eso estoy muy bien. Mata. Vamos a ver qué nos toca de huevo. Sí, vamos a ver. Listo. A ver. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? A ver, yo. ¿Qué es esto? ¿Son pegatinas o qué es? Me tocó como un coche. Miren. Vamos a armarlo. Sí. Esto. A ver, ¿qué te tocó, Mani? Ya. Una muñeca. ¿Y a ti un árbol? Sí. A mí me tocó un Ferrari. Un falable. A ver, ¿cómo se arma? Ya. A ver, toma esta pieza, esta. ¿Y dónde están las demás? Y las pelotitas. ¿Me faltan piezas? No, acá. Vamos a armarlo. Sí. Sí. Y si no pueden, vamos a ayudar. A ver. Unos minutos más tarde. Ya terminamos de armar nuestros juguetes. Miren, a mí me tocó un carro de carreras y también un avión. A ver, tú, Mani. Un hoyo. Una mariposa para tu cabeza. ¿Y tú, Gael? Yo tengo un árbol que le quitas aquí y aguja aquí es una cayola y esto se lo puedes copar a la cayola y lo puedes agujar con poquita fuerza. ¡Wow! ¿Qué tal si jugamos? ¿Es una cayola? ¿Qué tal si jugamos? ¿Cayola o árbol? Sí. Vamos a jugar. Sí. Me voy a quitar la hoja. A ver, yo voy a hacer un carro de carreras. ¿Sí? Se me desarmó. Ay, linda. ¡Por el poder del prisma lunar! Miren, todo para mi escuela. Y estos son mis zapatos muy cómodos. Tengo otros. Y aquí está mi pañera, mi mochila y
que más me gustó fue mi mochila. Me voy a bañar, sí, y mañana mi primer día de escuela. Estoy desayunando para mi primer día de escuela y no olviden desayunar muy bien para su primer día de escuela. Sí. Sí, rico. Adiós. Hoy es mi regreso de clases, mira mi mochila. Vámonos a la escuela, acompáñanos. 雷の呼吸一の型霹靂一閃 ¿Cómo te fue en la escuela? ¿Ven? ¿Tuviste amigos? No, ¿No? no. ¿Jugaste en el recreo? Sí. Fui afuera a ver colorón, patelina, corrimos y también, mira, Ajá. ¿ya sabes qué pasó? ¿Qué pasó? Que luego le hizo mi Betty, nos guarda un gato el ojo que se ponía las gafas. Viene allí, Hiciste muchas cosas. sí, y allí nos sentamos, jugamos Y ya y venimos. jugamos con los demás muñecos. Y también dibujamos
amigos y todo eso fue. Ay, entonces te divertiste mucho. Sí, ¿Y vas a conocer a nuevos amigos? sí. Pero pues no venga otra vez. ¿Estás emocionado de venir otra vez? Sí. Yo también. Si no, todo se queda y ya. Sí, yo tengo. Luego vamos a ir. Igual como va a ser el primer día de que a Lilan. ¿No? Sí, vamos a jugar un ratito. Sí. Vamos a jugar. Miren lo que me dieron. Una chupete. Aquí está su boca. Miren, es seca. Está brillantina. ¿Está bien? Miren. ¿Ahí vas a poner tu nombre? Sí. Es mi café. Mi café. Aquí está el cake. Te vas a divertir mucho en la escuela, ¿verdad? Sí. Vas a conocer nuevos amigos. Sí. Espero que le vaya a gustar. Yo suscríbase, like, una copa, pero hacer